Halo, assalamualaikum kawan-kawan semua, telur-telur, peternak ayam kampung skala rumahan. Nah, hari ini kandang sudah jadi tadi pagi, dan ini penampakannya. Ini kita gunakan untuk ayam yang di sini kemarin ini kita pindah ke atas sini nah jadi kalau kita lihat dari sini penampakannya seperti ini nah sebelah sini yang ayam agak kecil yang sebelah sini sebelah sana ini ayam yang sudah usia dua bulan nah, jadi ini hari ini cuaca panas cuaca panas hari ini jadi ayam kita lihat Was nah kita lihat ayamnya, ini masih banyak makanannya. Kita lihat temboloknya dan ini kita lihat. Nah kanibalnya sudah hilang terbukti dari sini kita lihat. Nah sudah banyak, sudah banyak yang tumbuh tapi tidak dimakan temannya ya yang kemarin saya buatkan video ini ya nah ini sudah tumbuh tidak ada yang tidak ada yang matoi berarti terapi kita sudah berhasil dan yang lain kita lihat mana ini kita lihat yang lain ya nah ini juga sudah tumbuh banyak yang sudah tumbuh nah ini juga nah sudah tumbuh semua Alhamdulillah nah pada video kali ini saya tunjukkan kandang saya ukurannya berapa sih kandangnya nah, kandang saya seperti ini kita lihat ya yang ini buat indukan ini buat indukan Kemudian yang ini kita buat pembesarannya di sini. Nah, ini ya. Jadi tempat ini itu ukurannya yang ada asbesnya di sini dari sana 4 meter panjangnya lebarnya 2 meter setengah jadi ini dulu bekas kolam kolam pembenian windu atau udang Nah, kemudian sudah tidak terpakai lama, hampir 15 tahun Makanya kemudian saya ada inisiatif, bilang sama orang tua Kita bongkar, kita jadikan kandang ayam Alhamdulillah sudah jadi seperti ini Jadi ini ya, kandang kita meskipun di lahan yang sempit Di tengah-tengah pemukiman Alhamdulillah kita bisa peternak ayam kampung ini nah ini kalau kita kasih minum pasti ayamnya mencret nah makanya nanti sore-sore setelah habis makan baru kita kasih minum kalau kondisi seperti ini dikasih minum pasti banyak yang mencret ayamnya ya ini pengalaman di kandang saya jadi kalau situasi panas memang nah ini mau minum kan. Memang tak biarkan Nah, mungkin dehidrasi nggak sampai dehidrasi nah nanti kalau kohenya pasti kohe air air semua nah makanya saya biarkan setelah duhur memang tidak ada air minum kalau kondisi Cuaca panas seperti ini, nah, ini ini juga bagus-bagus, kawan. Ternyata saya pegang bulat-bulat kondisinya, ini yang lebar, kemudian ini yang nanti kita gunakan untuk bebek rencananya ini, nah, ini ya pintunya saya buat seperti ini pintunya mungkin kawan-kawan bisa di meniru nah, ini pintunya kita angkat taruh cara masangnya lagi ini kita Keataskan lagi ke atas pol mentok baru kita turunkan nah ini nggak mungkin nggak mungkin apa ya lepas nah, gak mungkin goser karena ini seperti ini ya kita buat seperti ini nyonto di kandang kawan seperti ini pintunya jadi tidak mengamalkan kokot atau yang bisa dibuka seperti ini miring gini ataupun naik ke atas nah, kita gunakan seperti ini saja oke nah begini ya berbagi pengalaman juga bentuk ini sama juga saya gunakan seperti itu ya nah, sudah nanti sekali. Kemudian saya gunakan ini talang pakannya. Saya buat sendiri ini pangkonnya Ini dari bekasnya alas yang tidak terpakai kemarin yang saya potong. Saya apa ya saya gunakan seperti ini. Ini sebagai apa ya? Dudukan dari talangnya. Ini saya lihat di YouTube juga cara menggunakan membuat tala apa dudukan talang pakan kalau ini beli insya Allah di kisaran harga 5000 satu satu bijinya ini 5000 e, daripada saya beli ada kawatnya kenapa tidak buat sendiri dan Alhamdulillah enggak jelek-jelek amat kita bisa buat asalkan kita kreatif ya kan nah seperti ini nah, ini seperti ini ya kan nah kemudian langsung tempel di salah satunya ini ini tiga saja sudah cukup kuat nah ini kuat ini nah jadi ini nanti kita besarkan sampai di usia misalnya empat bulan muat di sini kemudian selanjutnya adalah saya membuat kandang broodingnya nanti kandang broodingnya saya buatkan di sini ini bang bang pakan saya tempatnya di sini kemudian nanti kita buat kandang broding kita taruh di sini kandang brodingnya kandang broding bekas yang ada di atas rumah saya turunkan kita taruh di sini dua susun kita ambil dua susun saja kemudian yang ini kita ambil kita buat bakal calon indukan kandang ini karena ini memang settingannya awalnya dibuat untuk indukan nanti kita taruh di sana nah menggantikan yang itu atau mungkin juga nanti di sini tergantung situasi kondisi ya nah ini ya mungkin kawan yang punya yang pengen ternak ayam tapi lahannya lahannya terbatas ini saya tunjukkan dengan ukuran 2,5 lebar 2,5 meter ini kandang 2,5 meter bisa untuk kandang pembesaran sebenarnya kalau kawan-kawan mau juga yang disusun akan lebih banyak lagi tapi karena di sini saya konsekuensinya kalau kita susun nanti ada rak Rak talang kohenya saya agak ribet. Kalau seperti itu, makanya saya enggak muluk-muluk buat kandangnya. Kita seperti ini saja sudah cukup. Nanti kita oper lagi. Kalau ini sudah satu bulan lagi, sudah bisa kita masukkan ke kandang calon indukan. Kemudian satu bulan lagi masuk lagi di sini. Lah, sudah ada perputaran di sini sudah ada siklus. Nah, kalau pejantan nanti kita buat kandang baterai lagi khusus untuk pejantan-pejantan. Nah, kita siapkan nanti kita taruh di di depan, mungkin di depan pintu kita buat kandang pejantan-pejantan. Nah, ini cuma tapi anginnya udaranya oke. Udaranya bagus. Sirkulasi dari sana ya, bagus. Kemudian dari belakang, dari depan. Nah, kalau kita taruh di agak bawahan dikit. Nanti sirkulasinya jelek karena tertutup dengan tembok, tembok bekas kolam makanya ini saya naikkan di atas di atas temboknya jadi lebih bagus sirkulasinya nah, mungkin kawan yang ini ya yang lahannya memang sempit ya seperti ini caranya kalau kita buat buat lebih banyak lagi ya bisa kita buat kandang susun ini kita susun satu lagi tapi kakinya kita turunkan jadi ada dua dua susun kita sekat berapa nah, kalau kita buat satu susun saja ada dua sekat berarti kalau kita susun kita sudah punya empat sekat empat sekat kita taruh di punya siklus siklus menetaskan insya allah cukup sekitar 6 sekat sudah kita kita sudah bisa berputar produksi ayam ini setiap minggunya sudah bisa panen nah, seperti itu kalau kawan-kawan memang siklusnya 70 hari atau kalau bisa dua bulan sudah ayamnya sudah dikeluarkan ya gitu caranya kalau memang lahannya sempit ya buat kandang susun tapi di situ kalau kandang susun ada rak kohenya nggak nah, nggak bisa lama kita membersihkannya nah, maksimal tiga hari paling lama kita bersihkan itu waktu ter terjeleknya atau ter, termolornya lah kalau kita seperti ini nanti kohenya kan langsung turun kita biarin kita biarin asalkan tidak bau tidak kena air insya Allah amonia tidak akan tercium kalau kita susun kemudian jaraknya ini jarak jarak apa alas dengan kandang satunya lagi misalkan 30 cm insya Allah aman kalau kita tiga hari baru kita bersihkan kohinya setiap tiga hari sekali insya Allah aman itu ya kawan mungkin yang mau peternak ayam kampung buat kandang seperti ini ini kandangnya sederhana kandangnya tingginya 50 cm tingginya tinggi kotor jadinya ya tinggi kotor 50 cm panjangnya yang ini sekat ini adalah sekat yang pertama ini di yang kita isi ayam 120 cm Kemudian yang sana 70 cm. Jadi ini kawan ya kandangnya. Kemarin ini tadi pagi saya kebut karena tadi sekolah pulangnya agak pagi. Daripada ngapa-ngapain ngap ada yang belum dikerjakan kita kerjakan seperti ini. Kita langsung sen dengan bahan-bahan yang ada langsung kita eksekusi ini bahannya bekas semua ini kawan-kawan kayu-kayu penyangga ini bekas semua bekas kandang-kandang yang dulu kemudian kita rombak-rombak masih sisa nggak saya bakar nah ini bu kita buat seperti pintu ini saja ya. bambu bekas bekas pagar semua kayu-kayunya juga kan masih kotor semua, as tak pakai aja nggak apa-apa, nah, kan senang kalau kita lihat lebih apa ya pandangan kita lebih lebih luas dan tidak banyak yang berserakan, insya allah ayam kita pasti akan sehat-sehat dan pastinya itu adalah sudah terjaga kebersihan sudah kita jaga insya Allah ternak-ternak kita juga sehat-sehat oh ya ini tak tunjukkan lagi yang kemarin ada yang WA lagi apakah benar kita kasih garam ayamnya tidak kanibal nah ini terbukti kita lihat terapi kita berhasil Nah, ya kan tumbuh nggak dipatok lagi. Ini juga tumbuh, enggak ada yang matokin lagi. Berarti ayamnya sudah sudah tidak kanibal. Nah, ya kan tumbuh semua. Banyak yang tumbuh. Nah, banyak yang tumbuh ya kan. Ini termasuk terapi sederhana kita kasih garam selama satu minggu tiap tiap sore hari kita kasih kasih garam jadi memang kanibal itu terlalu kurang kurang kalsium biasanya ayam itu matok-matoi apa bebatuan kemudian kulit-kulit keong dan lain sebagainya kerikil nah makanya ini enggak ada yang dipatok jadinya matokin temannya dan sudah kita antisipasi kita obati dengan dengan garam jadi kawan-kawan kalau punya ayam di usia satu bulan sesekali kita kasih garam makanannya usia saat misalkan lepas brooding masuk pakan adukan kita kasih sedikit garam ya minimal satu minggu sekali supaya ayam kita lebih kuat kalsiumnya tulangnya lebih kuat dan tidak kanibal ini kemarin ada teman yang main di sini dan dia suka dengan ayam-ayam yang ada di sini katanya mau diadopsi katanya ya tapi saya masih berat karena belum ada generasi lagi di sini. Ya, maunya ini diborong semua ini. Yang ada di kandang galvanis ini dibawa semua. Jangan insya Allah nanti kalau ada saya hubungi lagi. Kita carikan yang bagus-bagus. Nah, ini sudah siap panen semua ini sebenarnya. Kalau kita kita pembesaran dan tertuju pada di usia di berat 1 kg. Ini sudah 1,3 ini. Meskipun betina ini sudah 1,3. Bagus berarti ya. Ini sudah 1 kg yang ini. Bulat ini. Sudah 1 kg ini. Bagus pertumbuhannya karena apa pakannya memang pakannya mendukung kita dari beberapa percobaan mana yang cocok ternyata pakan ini yang cocok dengan formula seperti itu ayam sudah oke okay, pertumbuhannya cocok dengan pakan yang kita buat oke okay ya kawan mungkin ini sedikit motivasi buat teman-teman yang memang lahannya kecil kita buat kandang seperti ini saja ini saya ulangi lagi dengan lebar 2,5 meter bisa kita jadi dua lajur, lajur kiri dan kanan, tengahnya kita buat jalan. Dan di sini masih ada lagi nanti kita siapkan untuk kandang brooding. Jadi satu lokasi ada kandang brooding dan kandang pembesaran. Kandang indukan kita taruh di sebelahnya. Allah kandang indukan lagi kita siapkan untuk yang kandang panggung lagi bisa Allah ya Doakan kawan-kawan rezekinya lancar Kemudian ayamnya lebih berkembang lagi Termasuk punya teman-teman semua Oke terima kasih Oh iya yang baru gabung Dan yang baru subscribe Terima kasih atas dukungannya Tetap semangat beternaknya Selalu memberikan motivasi Buat teman-teman yang baru terjun di dunia Peternakan ayam kampung skala rumahan. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.